APHLC asongatum leadership training ke padu Tomon arwikit hiya jok pinangan ahem kahino Kardom pini prandama birta longpen ini sami promlati mungpi non birtang tonpen arjuponitha APHLC asongtum phuloni hemrong rangalong difu LSC angkangan long troxy constituency ang chingrum si chethan chimomai kangnipon Niphai cap arni porphai kri isipen APHLC asong atom phuloni hemrong rang along difu LSC angkangan long troxy constituency chingrum si chethan chimomai kangnipon Mai along APHLC alamjai sarpo angtong ingti kathar financial secretary dhuniram timu APHLC amai puji ai kathar lapen ongdum aratum chitong dun Yesus kasih don dun ne chot ke la puja. Peju pen bang hala tum se Allah che selam jile. Hala tu aning ke hanga ting pen bongali bihari tum si bang aron che selam ji. Long le apatat hala tum si cipi ji. Reserve pudang den loke. Hala tu al ajak kong do il tum lut long le da ji. Angela la roton ing ti jong si bi MLA hai detra assembly long ningje dun tan lo te hinu tu mu chot ji lang la bang ke. Momin kan yang dia cot abang alam solo lah itu ni tu kipu dam landam pemisi ili klaim nangji Mai long kedam tang MLA clip konat a constituency pen ko an long ji ko phai chi perinte la soang bong pen dipu LSC along long truck a constituency along pen suri phokebra bang tharo pho amulu pen APHLC asong hai pon ji puta than pon la pen Lamdeng Road KSA asong atong pen APHLC apan karbok alam teji ai kathara himtek lamot tipon athe KSA atong ke Dr. Numal Momen personal afansi etektor BJP parenangji puabang upesi Momen afansi parenangji porong son polote tribal akai garo aton ke aningkoi ason Karbi atom aphan koka thek puta ningje pon athe lason ki punangji pute pipotsi dipu along ta BJP remnangji hawar khar along ta BJP remnangji pupedet loputa lamthe Pupon News Desk Report Karbi Daily News Tomon arwikit hiya jok langsoli et dhonterang lapen longki dera tumahem kahinodun Tomon ke thea jok sarthe chinthong rong lapen sarmen phangchwa rong borlang phera long ongdung ahem tomon ke jap patumi anara porphai isi malom tomon arwikit hepek ajok ongdung ahem tomon ke jap sarthe chinthong arak sarmen phangchwa rong araratung borsing terang dhon sing chinthong sereng teron rup sing timung atom ahem Temon arwikit hepena ahem kapahino piat ajok Karbenung Termas Council CM Tularam Rong ang apan asap soweteta akerap kachuhang Rajiv Rong report Karbi Daily News Long phar sarthe jing thong rong tamon ke thepena jok lasi jo tulian ma haper pini akerap nang pi mene pusining che thelo Temon poni jalo de jabra tamon jabra han an ka chituna nata han an tong thai vela penili tem ke sang dem ta sang thai ve nong ta do thai asi sar ke hai tulilam rong hang nang rabun nohar pen se tang rabun tha pusining nang rabun ji pusining che thelo jo ahem kila hello jo temon ke thema jabra hangyong la pine temon ke thea do tha vipin lo nil nampak lang poni po pan alon ta Jabara hangjang lo abipin lo KSA Hamren District Committee atum ni thoma pharman West Karbi Anglong Amri constituency Ulukonchi along Ingdeng Kep Krukjing Saimai Kangnipon KSA Hamren District Committee pen Ingdeng Kep KSA Krung Saimai Pia Pharman Patirbi Ponsi Amri Tinalum Ulukonchi along Niphai Krisi Arni pen Pangching Ponsi Niphai Kriketam Arani an Paduponpo KSA asong kaikia portami kengkam kachijorar di padoverlo nampu aphan mai pi chingchia phrang chithan chimun pon pinyata porphai sirke ba porben KSA alama kangthur pon Hamren District Committee maipu Bisnu Teron pen sarthe rohang japonsi songalama ingthur ponlo lapen kachikimo angding chunbang Prosandu Teron Biswajoti Teron Rensing Rong Pharpen kachikimo deng ponsi adabasai patang pon
labang so ingding kep kese conference the bi laki song alam the hempre kachisong toklang amo longri a hoya dui non jabwa matemon labang so putaksi krungching saizia phan nilito ma phenangke dorsing terang phan nang pachini dun Binya birda bangke lapon si kang ton boniglo domai thak me kurang thu